Si mane da'ö mbuli suaramu, harga dirimu ya. Hadia lu? Mafareso da'a khögu, auri tökörömu. Oh. Ane? Ai. So sabu dödögu da'a, Ketua. Lö hödi same'e khögu kefe ba pemilihan. Imane ba da'ö, lö mamilido göi. Lö hödi ufili haniha manö ia. Na lö labe khögu kefe. Akha tobali gofu ndra'odo. Golput. Da'ö makasud. Ah, na no baki da'a. Ah, ibe dödögu. Akhöra sa zi lima fai. Akhögu zi sahalö. Da'e prinsip ndra'o. Ai, tabe tafai khöu wangera-ngera da'ö. Tekiko negarada da'a khöu le. Angeraigö ua, hauga ibe khöu. Öbagi ia ba zi lima fakhe. Hauga tö ndra'ugö sahari. Si mane da'ö mbuli suaramu, harga dirimu ya. Mifake wangera-ngera da'ö le, Bos. Aha. Saohagölö, Ketua. No bokai wangera-ngera. Lö terpikir khögu, lö u'angeraigö sebelumnya zi mamane da'ö ya. Berarti na falukhaga dania ma mahemolu, fatua lö mamili da'a, ua khöra. Mibe khögu 50 ribu sahari, ba zi lima fakhe. Bisa, ena'ö gili sio-sio wa'aurigu ba wamiliami andrö. Ya, ma hiza. Makasugu, Bos. Na tafili niha zamasao ngarö-ngarö dödöda ba pemerintahan, maka tafili ia ba wa'ahono dödö. Tafaigi nihania bale. Apakah ya'ia i'angeraigö samösa ma i'angeraigö fefu niha sato? Ya, tenga börö wa'ebua gefenia tafili ia. Sehingga dania i'adöla högöda. Ya. Ba da'ö dania tesöndra dania, ba da'ö dania tesöndra nifotöi korupsi. Hadia da'ö? Kefe zi no ibabagi mege ba niha mbanua, maka ifuli ihalö heŵa'ae tenga ba kandre-kandreda langsung ia. Tetapi ihalö, ikorupsikö, hadia misalnya lala halöŵö ba da'ö. Ifake da'ö, ya, ibele'e gurafu na no modadao ia. Ya, efa da'ö, na falukha mi ba lala. Gofa Yesu manö falukha. Ai, lö ifaigi wö ndra'ugö nai. Ya. Baru no ibe khöu gefe, no iböli, no i'öli ndra'ugö. No i'öli suaramu. Ya. Jadi böi zane, tetapi na no sa'ae sadar ita tafili ia, tabe'e khöda, khönia ngarö-ngarö dödöda, maka na falukha ita dania ba lala khönia, ma Yesu manö, tola tatuntut ia, taŵa'ö khönia. Yesu manö niŵa'ö me oga bohu, me masa kampanye ya'ugö. Isa, si mane da'ö, muraha mbawada khönia. Jadi, böi tafake wangera-ngera da'ö. So nifotöi ba da'ö politik uang. Böi. Ya, tatolak da'ö. Ya. Ena'ö demokrasi khöda ba negarada andre, tola mofanö ia sesuai dengan niharap. Da'ö ia. Ya. Berarti salah wangera-ngera kau nasi. Da'ö. Labale. Da'ö fatudu khöra talifusö na falukhaga gofa Yesu manö. Ena'ö böi tatema, böi berharap ita ba gefe. Tafili wi sesuai dengan hati nuranida. Lah, saohagölö ketua e. Ya, oke, oke, oke. Utoga lewögu, oke.